ein wunderschönes gedicht von friedrich von schiller heißt der abend der abend senke strahlender gott die fluren dürsten nach erquicken dem tau der mensch verschmachtet matter ziehen die rosse senke den wagen hinab siehe wer aus der meers kristallner woge lieblich lächelnd dir winkt erkennt dein herz sie rascher fliegen die rosse tätig die göttliche winkt schnell von wagen herab in ihre arme springt der führer den zaum ergreift kupido still erhalten die rosse trinken die kühlende flut an dem himmel herauf mit leisen schritten kommt die dufte der nacht ihr folgt die süße liebe ruhet und liebet phöbus der liebende ruht